í svona Ertu búin að undirbúa fyrir þennan heimavöllin hérna í Grafarholti og stóra móti? Ég hef búin að spila hérna mjög mikið 9 holur eða 12 holur hérna með gegnum sumari og bara búin að sjá hvernig völlin búin að breytast frá því í maí og fram til núna. Það bara ótrúlegt hvernig breytingin af völlinu hefur verið. Hvernig það? Bara grínin, mér lést ekkert á grínin í maí. En síðan bara kom spretta í júní og júli, það bara völlin frábær eins og er. Þú búin að spila henni sem þú varst bara smá barn á svona. Þú varst 2009, þú útsaði mér þennan daginn og varst bara kattið henni. Jú. Með hvernig varst þér þá? Ég verið í Árni Póli Hansinni, það var þetta þjálfarar mér. Manstu eftir því, þú varst ekkert að horfa þá á baráttunni með Valdísi og Ólafi og þeim? Jú, ég horfði nú á seinasta daginn hjá. Nú ertu komin á stöðu þegar þú kannski bara, þú ætlaðir að vera bara hérna í lokaða holinu og berjast um titilinn? Ja, alveg klárlega, það er markmiðið um helgina. Ertu búin að setja þér svona hvert markmið fyrir hvern hring eða? Ég ætlaði með skor markmið fyrir hvert hring og ég er bara með mitt lokaskor í hausnum sem ég vil ná. Síðan bara sér maður hvort það gangi upp eða ekki, sko. Það er hérna mikil þáttaka hjá konum þessu móti, er það ekki ánægilegt og gaman á því? Bara mjög svo, ég held sér fyrst skitt síðan þetta að vísa frá, þannig að það er bara frábær þróun fyrir hvernig að góla á Íslandi. Kekkar, takk fyrir þetta og gangi í vel.